Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ саха эстрадатын чаҕылхай сулуһа Долун Ушницкий. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн буолуо. Саха эстрадатын чаҕылхай сулуһун Долун Ушницкайы Оталааны бүттүүн Саха сирин олохтоохторо ырыаны, музыканы сэҥээрээччилэр бары бэркэ билэбит. Долун бастаан Михаил Рожин диэн аатынан биллэрэ. Эбээн Бытантай оройуонуттан төрүттээх, хоту дойду хоһуун уола кэрэ айылҕаны кытта алтыһан улааппыт буолан, ырыа-хоһоон дууһатыгар оҕо эрдэҕиттэн баара. 2008 сыллаахха оскуолатын бүтэрэн баран, Дьокуускайдааҕы култуура колледжыгар туттарсан киирбитэ. Кыра-кыралаан ырыа айан студияҕа үлэлээн саҕалаабыта. Улахан таһымнаах куонкурустарга кыттан, сайдан, силигэ ситэн, ырыаһыт идэтин толору баһылаабыта. Сыллар-хонуктар устата ыллаан-туойан, 2022 сылтан Юрий Платонов аатынан Судаарственнай эстрада театрыгар үлэҕэ киирэн ситиһиилээхтик үлэлии-хамныы сылдьар. Иллэҥ кэмигэр спордунан дьарыктанарын сөбүлүүр. Чара Долун бүгүн тугу астаан көрдөрөн чомутугар? Буһарыахпыт таба этин кытта хортуоска. Ол эбэтэр тоҕо таба этэ диир буоллаххытына мин бэйэм хоту буола булабын. Эбээм булан сылдьабын. Ол иһин таба метин хайаан даҕаны кыбына сылдьабын диэххэ. Бу таба ханнык чааһа буолар бу көхсүтэ дуу? Бу таба буллаҕына буута дуу? Кэннин чааһа буолар бу. Кэннин чааһа буолар да? Аамай минньигэһэ, аамай эттээҕэ. Дойдун гиэнэ. Аха, дойдун гиэнэ. Эбээм Бытантай да? Эбээм Бытантай. Эбээм Бытантайга таба иитэллэр. Ыстаадаҕа бөҕө баар, ыстаада бөҕөтө баар. Онон отору-отору эбиэһи табатын диибит диэбит. Аны таба этэ буллаҕына диетическэй эт буолар, һэ. Холобура улахан сыата суох иҥин, уута хаара суох. Аамай диетическэй эт буолар. Отуна минньигэс да булаадьы бэйэтэ. Аха. Танаһа да хаамай буолбатар диетическэй эт буолар. Сөбүлээн хиибин аҕай, таптыыбын. Таһын bir любой ханнык баар киһи дойдутун аһын дойдутун bir убаастыахтаахын ылыахтаах буолла. Онну. Төһө элбэх чесногу астыбыны? Икки Икки хап болар да? Болар болар. Мана бытаха гына Аны бу диетическэй эт буолан били чараас эт буолан приправаны иҥин олох оһубай диҥэр элбээтигэр. Инне гынан улахан били приправаны аатыох чэйи курдук. Оннуга. Дигине бэйэтин даҕаны буһардахха куһаҕана суох. Но для вкуса, запаха Индия курдук. Чеснок. Чеснок эбин бераанда. Чеснок эбиллэр. Это онно туус перец плоди. Ача маны арытын куттум. Аа, кутаамба. Оны картык жардан лалпади. Аны бу олора ынах этинии курдук хэр убаһа иҥкини курдук били кытчаан хаалар мустаҕына. Ол иһин төһө кыалларынан элбэҕи кырбыхаада. Амтаннаах буоларын курдук да. Били туохха семьяҕытыгар элбэх иһин буоллаххытына. Биир куһуохчааны кырбаатыҥ эрэ аҕыйах. Ол иһин элбэҕи төһө кыалларынан баарын тухары. Хортуоскатын то как обычно. Дьиэбитиэ курдук да? Дьиэбитиэ курдук. Аны тоҕо хортуоска уонна бу таба этэ диир эбит буоллаххытына, просто наһаа минньигэс. Амтана бэйэтин хамнаҕас. Бэйэ-бэйэтин кытта ынырык туһу быысаллар. Хамнаҕас инди. Дьигинэ ириис эмиэ үчүгэй буолааччы табаны кытта. Ну, асчыттарга кэлэн ба ириис буора турбаккын ба. Күһүҥҥү туох аһылык оттон билин дьэ оҕуруот аһа дэлэйэн дэлэй турдаҕа дии. Бэйэн тускунан кыратык сырдатаҕын да. Мин буллаҕына табаарын эбитэн ааспытын курдук бэйэм хоту буола булабын. Эбээм Нантай национальнай улууһуттан сылдьабын. Онно төрөөбүтүм, онно улааппытым. Онтон тахсаммын бу киэҥ сиргэ кэлэн эһинигитигэр кэпсээн-ипсээн турабын. Онно. Бэйэм ТПА урук үксүлэргэ Михаил Рожин диэн билэллэрэ буолуо. Билэр киһи. Билбэт дьоннор бааллара буолуо. А так билэр дьоннор буллаҕына Михаил Рожины билэллэрэ буолуо. Мин буллаҕына бу аатым уларыйбыта биир ыла буолла. Ушницкий Долун Михайлович Отолан диэн буолбут. Тоҕо Ушницкий эбит буллаххытына полностью эһээм фамилиятын уонна эһээм отчествотын ыллым. Долун диэн буллаҕына Төрөөбүт күммүнэн ыйбынан хахалы хахалы долун дьэ. Хахалы дьэ. Аха, онтон оталан диэн буллаҕына эбээнни. Тойдоха бэйэм эбээн буолабын. Хакари олоробун, олиен хахалы уонна эбээнни аттыммыт. Чабы чеснокпут хэп боллу ха. Оой болбут вообще. У камера через Хыта кэлбэ. Хыта кэлэр эбит оллар. Маны карта карыбытын сөбүн берехха. Ону эбээн мынантай ханныгынааны иин дииллэр. Эбээн мынантай уосна улуутта дьабын диибин. Тоҕо диэтэххэ эһээм Кустуурга улааппыт оҕо булар. Онтон эбээбин көстөн баран Жаргалаахха көһөн тиэллэр. Онтон онно оҕо уруу үтэринэн хайаан ыал буолан баран ийэм Хакырга көһөн кэлэр. Үлэлии-хамныы. Иннэ гынан эбээм мына төттөн барытта дьон. Аа, барыта буолар диэн. Бэйэтэ даҕаны үс дэриэбинэлээх. Аха. Эппитин кутан биһэр бахтыччы. Кыракый улуус буолар. Но хаамай тапталлаах улууһум буолар ба. Киһи төрөөбүт дойдута. Бэйэм буллаҕына театр эстрада үлэлиибин. Үлэлээбитим уже үс барда. Этэҥҥэ ыллаан-туойан, үрүн-көтөн, түүлээхтик дьон диэххэ. Оҕо дахаттан ыллыгын Владя? Оҕо дахпыттан күүстэринэн ыла таһатааччылар диэби курдук. Бастаан оло ырыаға улаханнык кэҥэрбэт диэтим. Туй ол башы иң диэбитик. Онтон Тамин семьялар буллаҕына дьиэ кэргэммэр эһээм ыллыыр уонна бүттэ. Ол эһээбин баппыппын диэххэ эһээм туйаҕын хатаран бу ыллаан туойан сылдьабын диэххэ. Билигин эстрада үлэһитэ буллаҕын дьэ. Хамнастаах үлэһит, кэнсиэр бөҕө, кэлии барыы, кэлии барыы, айан бөҕө. Улахан улахан легендалары кытта улахан ааттаах суоллаах артыыстары кытта Байбал Эмэнэп буоллун, Аскалон Павлов буоллун, ити курдук уосна оҕо эрдэхпиттэн били истэн кэлбит ытыктабыллаах, били убаастабыллаах ырыаттарын быстах видеобуттан олуһун диэн үөрэбин. Оннуга. Ото бу эппигин саһаччы уһаран Олох оһолой диэ. Тууһун пиэрэһин хаһан кутааччыгын? Буспутун кэннэ дуу? Билигин кутукка хат. Кутукка хат. Тууһун була. Пиэрэс була. А так мин тэһи бирдээтэҕи көрөөччүбүнэ. Ашыттар диэни. Оны Хаһан эрэ хаһан эмит диэн да. Мин киэн турар буолар инибин диэн аабытым. Отон баҕа санаа туолар буолар. Ону баҕа санаа туолар эбит. Сезон арыллан уровну туох. Баҕа санаа туолар эбит уонна тулуохтаах туллабат да. Онно. Бу деген бу ашыттарга, ашыттар бэһэттэригэр Константиҥҥа Сыларбыт олох оһолой болла дьэ. Махтал болуохтун. Картошка. Гүрүбүтиһин. Сонон бранк биһэппа. Тутан биһэппа. Оны Ата бүтөһүгэр. петрушкалыкка хэп, укроптуохха хэп. Ото ол буспутун кэннэ хайыппытта. Амтарын тупсаранда. Амтарын тупсаран онно билик. Үстүүтэ кырыабай болан курдук. Онно. Оны хапактаан биһэппа. Да. Оппутун. Состинан сапку туранарын Төбө турдун да. буһара турар була. Оттон мин ичи баарын этеспитин курдук оҕо дахпыттан күстэрин латаачылар дьону бэйэм ылыры олоханнык интэриэгээччим буолан онтон оскуоланы бүтэрэр маҕана эһэбэр Жаргалаахха көһөн тиийбитим. Онда тохсус класстан дуу, ахсыс класстан дуу. Оскуолабын онно биэрбитим Жаргалаахха. Онно чиэн бараммын дьэ бу ырыа айар дьоҕурум диэн, ыллыы ырыаҕын кириэһим диэн бастакы гитара тутутуа диye курдук. Кириэһинэн киирэн барбытым. Ырыа ырыа дьылҕалаах эбиппин диэн. Эйгэтиир хыстан бардаан. Жаргалаахха чиэн короче дойдугар чиэн. Эһэм, эбэм дойдуга чиэммин ылыммытым билиммитин диэххэ. Аха, онтон хайдах театрга кэлэн хаалдым. Туох үөрэҕин бүтэрэн. Аттытынан ааһан испитим театр аттытынан. Киирэн бараммын үлэлиибин эйэ хайытаам де. Онньат. Вот оттон Ыллыкка хабе. урут уруккуттан театр эстрада диэн олох били баҕа ханаан буллаа диэн. Хаанар киирин үллээбит хамнаабыт киһи ону бу китенча хүлбэ кыллаахха хүлбэ биир хыл бүтүүтэ хүлбэ кыллаахха Пандемия кэтиттэн бары барыта бүппүтүҥэнтэн эрийбиттэрэ. Егина урут уруккуттан ыыппытым резюмебин иҥиннэн үлэҕалларын курдуккuna. Онтон эрийбиттэрэ, кэлин прослушивание аас диэбиттэрэ. Барбытым, прослушивание ааспытым. Онтон бу уже үһүс сылбын үлэлээн эрэбит. Идэ бар була ди. Аха. Бэйэм буллаҕына колледж культуры бүтэрбитим. Күн өркөн. Онтон консерватория баран үөрэммитим Краснодарга. Бэйэм куолаһым буллаҕына тенор буолар. Ол эбэтэр булан академический пениеҕа ыллаабытым. Эстрадаҕа ыллаабытым. Диэби курдукча бартыгар. Операҕа эмиэ басса. Кыратык ыллыы хатыыбын. Кыра-кыралаан бартыгар баарбын диэх. Олох олобой ди бу. Уотун кыратык аччаттыбыт. Наһаа күстээх буола билин хайан хаалыа. Курда буһаран биһиэ диэххэ сөптө. Оны бу олох үлэбэр кирэн бараммын этиилээх үлэлиидим диэх наада. Билигин театр эстрадаҕа олох ынырык хамнаныы бөҕөтө буола турар, үлэ бөҕөтө бара турар. Хаҥа спектакль тура сылдьар билигин Кыһыл күн диэн ааттаах. Бу кэлэр алтынньы ыйга уже премьера буолуохтаах, сүрэхтэниэхтээх. Онтон бу сентябрь ыйга по третьего по с третьего по пятое күрэххэ баран кэллибит. Ставрополь куоракка. Ансамблбытынан. Аха. Ансамблбытынан баран кэллибит. Международный күрэххэ. Оту биристе ытыллар патриотический ырыа күрэҕэр солдатский конверт диэҥҥэ тиэммит. Просто этиилээхтик кыттан кэллибит. Төбө. Ыллаан туойан, эммин дэсиһэн, киһи биссен, улахан артыыстар быстарыгар. Конкурсаннар элбэхтэр ду? Аха, заявка улаҕана төсү чотон киһи. Онтон 14 ансамблевай килбите. Ол уже лауреаттар буолтара я, онтон кирен бараммыт среди лауреатов кисеппит. Уонна иккис место боллубут. Ол та эстрада театра бәйтин эми көддөрөн же. Киэҥ эйгэҕэ таһааран. Киэҥ эйгэҕэ таһааран. Международный күрэх болар. Улахан артыыстар быстарыгар улахан ааттаах суоллаах рабочий Лев Лещенко боллун, Денис Майданов боллун, Дмитрий Харатян боллун. Олору кытта тэҥҥэ күрэхтэстэр. Олор күрэхтэһи вот олор жюрилар буллахтар. Зара бар этэ, Александра Воробьева диэн бэһис төдүс төкүлүн ыытыллыбыт голос кыйылааҕа бар этэ. Хабар хабаровскайдар бааллар этэ, кытынчы 19 сыллаахха били Новая звезда диэн кыттар бар уолаттар бааллар этэ, Триумф диэн. Олорум тиийбиппэр эмиэ бааллар эбит онно күрэххэ. Көрсөн, көрсөн хаабыс көтүөн дьолох. Эн мен дэсиэн били шөйбаты күрэхтастахпыт. Сахабыт сирин ааттатан, театрбытын ааттатан, оноттон кэлэн бараммыт бу хаҥа спектакль бүтүгэр дьэ үлэҕэ Күстээхтик бэлэмнэнии бэлэмнэнии буола турар билигин. Ото билин отпуска кэнниттэн инде курдук буолла дии. Отпуска кэнниттэн быйыл отпускаға шөй бай нялым болду диэх хаада. Хаанда няматахпын нянным. Байкал көлүн көрөн кэллим. Байкалга жыхын баабытым ыраатта дигине. Мен багана толла диэх хаада бу ашыттарга кэлин турарын кутту. Осана багана толар эбит. Багардакка. Күскө багарыхын ада Күскө болду. Багарыхын ада. Дәбе багар да бар булук хаада кө толар. Уча хана хоту баран яба. Хана хоту аргайдык баран ебит. Бу аспыт бэлэм болан эрэр. Билин кылгас угуйукка барабыт. Халапыт. Онто кэлэн эмиэ. Халгас сеппит. Киинэҕэ уһулааччыгын ду? Киинэҕэ уох хата улахан багана ол бар. Ол багана ото механами туолар ини. Туолар була. Бе багада бар боллакка. Туохка враг по крови диэн че табаарыһым Өттүк Леха диэн баадьын орокка билиллэринэн. Өттүк Леха кинетигер кып-кыратык эпидемический оруолугар оонньоон это көстөн ааспытым диэх хаада. Киинэни көрбүт буоллаххытына билэ-билэргит буолуо туохха ырыынакка кэлэн массыына кэтиллэр диэ. Картошка чугаһаабыт. Онно ол маннык пакеттаах, жизнь таҥастаах куотар киһи если что мин. Главное пакеттаах да. Пакеттаах. Тол ырыынакка. Хасада төрт час этэ. Утуйбакка олорбокко дьиэ курдук. Табили дьоннор баалары устубаттар булла. Деген түүннэри ол ырыынага арианна хаянна те ол Ол кине тахыбыта дии. Тахса ыраатта бу. Тахсан уже көстөн дьиэ курдук. Онтон ол солдатскай конвейерим чааһыгар туһунан кыраты кэпсиир буоллахха, баллада солдата диэн ыллаатыбыт. Ол бу биһи аҕа дойду сэриитин били улахан гимнэ гимҥэ тиийсэ диэх хаана. Ити конкурснай булаат да. Аха, туһу манда ол Баллада солдате диэн маннык кытын чүһүрбэ үшкэ ду, хүрбэккигэ ду. 9 май хаҕана акция биллэрбиттэрэ всероссийскай. Онно киирэммит, ыллааммыт, видео устаммыт, эме маннык хас биирдии маннык ансамбл барыта били маннык кыра-кыралаан барыллаабыппыт. Били маннык барытын бүтүн Россияны хомуйбуттар этэ. Ол бүгэр эме баар этибит. 400 чодан заявкаттан лауреат буолабыт. Онтон киирэн бараммыт лауреаттар быстарыгар киирэн иккис лауреат иккис место. Лауреат иккис местелэхтен да. Үчүгэй баайтык ыллаан туойан. Уопсайынан бу сезоммут наһаа үчүгэй диэххэ наада. Үлэбит этиилээх бара турар. Биһи билигин десерт дэнэр буолла. Аха, десерт чах. Күрчах, таба үүттээх, сугуннаах. Бу буллаҕына мээнэ үүт буолбатах. Олох туох дефицитнэй диэххэ наада. Таба үүтэ. Ытыстан билэхтэн кэлин. Чап болар була дии. Билигин манны үчүгэй бадай күөтчэх. Сөгэбит. Константин эйиэхэ эрэнэбин. Мин атыйабын. Аха, атыйаҕын. Ону тобу күөтчэх таба үүтүнэн хаамайа булла дии олох. Таба үүтэ дьэн олох редкость буолар. Редкость буолла. Мээнэ хуох. Маны эрэнэн ытыйабыт. О, хаддара туох бай халгын кэллэ дии бу. Туох? Хаддара оҕо сааһым амтана диэн. Амтана. Бэйэм эбэ эһэ оҕото буолабын. Ол иһин хасырдаайы күөн турдахха эбээ минньиэс көччэҕэ, алаадьыта, бэрэскитэ. Уу, хасырдааҥҥа били оннук утуйан турдаххына били маннык ас сыта кэлэрэ наада үчүгэй булааччы. Дьиэ сылаас, ас сыта. Өссө маннык ытык тыаһыр буолар дии утуйан турдаххына. Дьэ. Уонна били рых бай ханнара үчүгэй бай радио тыһы турар буолар. Былыргы эбиэскэй. Дара бу сүөгэйбит хойдон эрэр. Отоммутун кутабыт да. Отончооммутун таммалатабыт Бу хугун. Хугуна. Эбээн Бытантайтан кэллэ. Эбээн Бытантай хугуна. Барытын кутаҕын бу? Барытын кутарбыт булуу. Бу хугун буллаҕынан үрүшүй амтан биэрэр уонна краскалыыр диэххэ нуччалыы. Окрашивает. Отон онно бу бэйэтин куттаха хойуннаран берер буолатта. Уонна бу хойуннарар. Да, бу үчүгэй баа Красота. Киэргэлгэ онно сибиэһэй баар да. Бу. Константин, а так ыныртык ытыйар эбиккин дии. Биһиэхэ туох бар? Туспа маннык ытыйар үөрэх иҥин диэбит курдук да. Көрчөхпүт табылланна, хойуу үчүгэй баа буолла. Онно туох тоҥ отон куттубут дьэ, сугун. Ол иһин бу туох табабыт туга үүтэ эмиэ сыалаах, жирнаһа үрдүк. Батта. Ол иһин таба үүтэ. Таба үүтэ. Диэн буолла дьэ. Маны опа маннык Маны дүөр таммалатан биһаҕана. Маны бу күн көрөр эми. Бэйэм көрөбүнэн таммалатабын да. Күскө хоҕус эмиден бир. Бу көрчөххө хамы кистелеңе диэн бу туох ытык туох киллэриэхтээх. Халгын кислород. Эбэн кини маннык элбээн Училай такая воздушность. Воздушность болда. Ча, үчүгэй баа буолла. О, маннык халааччы үтте. О. Билигин билигин наа халаабат ньүмүнэ. Отоҥу маннык дүөр каратытан малатан бир. Тыы. Көстүүтэ үчүгэй баа буолла дии. Мантыкабытын көрүөххэ аны буккуйабыт. Торуйбут бэттэх кэлэн эрэ буола. Буста уже бэлэм буолла. Бу эстрада ырыһыта буоларын быһыытынан ханнык ордук туох чугаһай эйиэхэ? Мен нууччалыы эттэххэ меломаммын. Барытыгар барбын. Реп тестэбин диэби курдук. Рок тестэбин. Барытыттан балиманнык хайыбын. Сахалыы маннык колоритный ырылар истэбин, эбээннир ырыларбын истэбин, холобура опера истиэхпин эстрада джазовый истиэхпин хэп. Барытын истэбин. Тойуктуохун да. Тойуктуохпун да. Тойуктаан иэтэрим. Мен буллаҕына табили легенда быһыытынан булар дии холобура хос эһээм ду хос-хос эһээм ду улахан тойуксут эбит. Кэнники билбитим. Уу Ушницкайдар диэн бу Уус Алдантан төрүттээхтэр. Уус Алданнар бары музыкальнай даанайдаахтар диэн билэргит булу. Ону хантан кэлэ албытый бу тойук үөрэммэтэх иин киһи буллаҕым дии. Тойуктурга иин дигинэ үөрэх иин баара. Этно. Онно буллаҕына хайдах бу миэхэ маннык тойук кэлэ албытый диэммин интэриэһиргээбитим уонна анализтыыр буллаҕым дии. Уонна ол Оннук эһээлээх эбиппин, урут хос-хос эһээм баалаах. Онно кини ол тойохсу дебиттэ. Ол кинини арааһа кирбит буолаах диэммин дии. Оны бу солдатский конверт диэҥҥэ тиэммин нууччалыы ырыныллаатыбыт бар эппитим курдук баллада солдат диэн онно чөйбай ырыа бэйэм эмиэ өбүлээн ыллыыр ырыам буолар. Табара даҕаны бу культураҕа ырыаҕа ыһыанааччылар истибиттэрэ буолуо. Ойдохо патриотическай биһи самый главный тохот була дии. Биһи уосан хөрүммүт диэн бу патриотизмы били пропагандалаан болар булла. Умнуохтаахпыт эппиккала били туох буолбута бу хайаабыта ыарахан оҕус булла. Умнуохтаахпыт, ытыктыахтаахпыт, убаасты өйдөөн ыйдьахтаахпыт. Ол иһин ырыа хуруллар, ол иһин кэпсээн-кэпсэниллэр дьиэ курдук. Онно баллада о солдате кыратык быһаддан ыллаан көрүм да. Полем вдоль берега крутого, мимо хат, В серой шинели рядового шел солдат. Шел солдат, преград не зная, шел солдат, друзей теряя. Часто бывало, шел без привала, шел вперед солдат. Тебе кутуктя. Үчүгэй баайы. Махтал. Махтал. Иллэн кэмҥэр тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүн? Иллэн кэммэр буллаҕына били эрки-эркии курдук бултуурбун өбүлүүбүн. Күһүн хаас биһиэхэ хаамай кэтиһиилээх буолар. Ол эбэтэр буллаҕына кустуу барабын ороҕор, балыктыыбын, чугастан айылҕа дьабын наһаа өбүлүүбүн. Бу дьиэм ыраах, холура эбэм мынта ыраах буолла дии. Баҕардаҕына айы барбаккын кэлбэккин. Ол иһин иһин биир айылҕабар холура манна чугастыы тахсаммын тыыммын таһаарынам диэххэ. Оннуга айылҕа сылдьан. Онон успуорт чааһыгар эмиэ баарбын, дьарыктанабын, үөрэбин-көтөбүн. Вот. Боксанан дьарыктанабын диэххэ. Кыратык хачардынабын. Бу быйыл үҥкүүгэ киирбит киһи диэн. Баҕаналаахпын. Ханна эрэ үчүгэй баатык онно үҥкүүлүүрүм бикки. Ырыат киһи ханаата диэн угун үҥкүү. Хамсынарга дии. Оннуга. Это айгылаан бар батта. Это айгылаан курдук буолуохпун наһаа баҕарабын мин. Отон аттыгар сылдьар киһи быһылы үөрэх ылыххын хөп була. Билигин булана биһи чайбитигэр киирэбит. Дьэрэ. Дьэрэ, биһи чайбит ырысыаба туох этэний? Биһи чайбит булаана бу витаминнэй уонна энергетическэй диэн чай буолар. Бэйэм дойдубуттан аҕалбыта. Бэйэм дойдубуттан бу специально хайалаах дойду буолла эбээн Бантай. Ол хайаларга маннык үчүгэй оттор үүнэллэр. Ол оттон үргэниллибит. Основной ото туох диэн буолар манна киирэри? Табанда барыта бар бу. От мас барыта бар. Тиит да туга бар. Моонньоҕон сэбирдэҕэ көстөр баһылар. Моонньоҕон сэбирдэҕэ бар. Бөрө отуттан эмэ кыратык бар бу. Уосынан барыта маннык бар. Үчүгэй баай. Дигинэ маннык наһальбаа куппаттар. Оукс. Үдүнэн бачча гына буолара буолуо. Чэн чайбыт өргөн турар, маны кутан кэбиһэбит. Олан кутан кэбиһэҕин. Где-то аҥарынан диэн курдук буолара буолуо. Уонна олан сабан кэбиһэҕин. Картик маннык турар. Үчүгэй настаивайса буолара аха. Амтана арыллыктаах була дии. Амтана арыллыктаах. Дьүһүнэ уларыйан эрэр үчүгэй баалар. Эрэй хараҕа тупсан эрэр батта. Тото булт диэн аха. Дойдугар барбатаҕым ыраатта. Хас сыл буолта буоллар? 2-3 сыл буолла буолаах. Бу театрга киириэхпит тыла бара иликпин дойдубар. Конечно же, ахтабын дойдубун. Дойдубар олох халгынатын. Уонна қадар били киһи энергетически бэйэтин ииттеринэн кэлэр. Билин күһүн олох Хаамай олор бу WhatsApp-ка группанан кэпсэтэрин байбыт буоллахпытына уолаттарбыт оро онно бааллар товарыстарым. Болтууллар, кустууллар, хайыыллар хим бир билим сыраҕым ба. Атаак мин хим бир хоту уола болорум быһыытынан бир булпун алпын илдьаажабын. Манна биги улааппыт табаарыһым күтүттү олорор Хаҥаласка баар улахан ааҥҥа. Киниэхэ тахсан кустаан, балыктаан диэби курдук кыратык Сезонный. Сезонный. Аспыт барыта бэлэм буолла. Билин кылгас угуйукка барабыт. Ча бу билин сезоҥҥут арыллан үлэ бөҕө. Гастрол баҕа күһүҥҥү, кыһыҥҥы диэн буолар. Баарын билэппитим курдук хаҥа спектакльбит тураажар кыһыл күн диэн. Ол кэнниттэн ол кыһыл күммүтүнэн улахан гастролларга барыахтаахпыт. Республикабыт Хахабыт сирин үрдүнэн. Хадьыбатах оройуонун дьэ хуох буолта. А, онну курдук. Туохха эрэ сылдьарыкпын. Ким ите? Орто Халыма. Орто Халыма дьэ. Уонна бардыгар дьыбын. Ото атын ол туохха Халыма хадах тиийбиккин дьэ. Орто Халыма тиийбик. Орто осна ол Халымаҕа тиийэликпин. Орто Халыма, аллара Халыма. Мустугар. Аа, тыы. Накырда комсайга тулайы. Ата хадда хастаты учанатын чөйдө. Ото олох үчөйдү бу. Да. Таба это уксан бэйэтэ сымнаҕас. Таба это уонна бир били эксклюзив буллаайы. Онну. Наһаа шөһөттаах те. Ой. Таба үүтүттэн туох көрчах тенеме күнәйи остолго уруллуап булаатта. Күнәйи бар болбат. Оҕуруот аһыттан кутан бириэххэ. Күһүн бир киһи оҕуруот аһа дэлэйэр Оннук. Бу оҕурсуутта. Оны то барын тухар хин бир хи жехаада яны. Оннуга. Витамин ба. Витамин ба. Билигин хаамай наадалаах ба. Чоһуннам сайабыт. Онно хахан оҕурсуу помидор хиари диэби курдук. Чоно бу чайбит барбыт. Күөх чай курдук эбитти. Ага. Зеленый чай курдук. Ото бу курдук туох витамин була ми барда. Бу ой була. Хаамай. Асадот дигина туран иэхтээххин маны. Энергетический дем була. Туран хүрэ алаан онна. Тохтобутаан курдук. То гастрол диэн ыйтар эбит буоллаххына өссө биирдэ. Биирдэ буллаҕына кыратык били кэпсээтэн кэпсээн диэ курдук. Айаннаан иһэбит. Хантан эрэ кэлэн испиппит. Үһэ бүлүттэн да бүлүттэн да барыйман чугас оҕустан айаннаан кэлэн истэхпинэ. Үспүт түтүөппүт ту артыыстар. Ол кэлэн истэхпитинэ хылайаннар кайааннар короче оперга мен олорбутум урулга. Театралдар хайытылына баран истэхпинэ арай хыдык пай олох бу лампалар баллар батта. Манны курдук хыдык уот көтөн баран манны маснан батыга же көрүчү андык. Бастан барахтадым. Каддар биле каяна иирен эребинду бу туйбаккам каябаккам гүрсна эребинду хадда хадда жедим. Антон жоммун туроттаатым. Турун турун көрүн көрүн нем боллай. Бара көтүлөр аты ирбете кайып болду. Туох дикти айылга туга көстүтө жибите боллар диэн. Оле гастролгар интерени булачылар атагендик онну маннык түгендер бар. Харахта харбиттеми. Отун айылга жекти элбэх булла. Оннуга. Мен иши ынылуу иңин дене маннык параллельный мири иңин алжакай интерегиюн. Ону эле харахпынан көрөм мин хаддагара хөга наабытым. Давайте нагас шөй бай. Да. Ана ообойду бу. Да. Ровно буспут тем болот, да? Оны көр чакпатам сайын. Давай үттах. Оо бу. Ого самтана дем мана телде. Ого самтана. Шөй бай деген. Каддар бандык. Аняк бар уктан бараммын барда көһүндө же ого саам туга. Өмнөрө. Телге деп кудук. Онну кудук. Наа жубе. Эндики тох булааннаахыный. Үлэ же уот. Артист киһиэхэ, артист киһиэхэ буллаайы холоро мен бэйэм бу үлэбэр үлэм туона кэпсиир буоллахха. Быйыл бэйэм сольнай проекттар буттан холоро ырыа бөҕө тахсаары турар. Олох ураты биир улахан проект оҥорааччыбын. Хаһан даҕаны оннук биэхэ интэриэһинэй, уонна дьон даҕаны холоро интэриэгиирэ булу таҕастаҕына или туох тахсаары турар диэн интэриэгэ Бэйэм били барын эттим дии холоро араас колаан ыллахпын сепче холоро тойуктуохпун дэһэп, эбээнни горловойдуохпун дэһэп, опера дыллыахпын эп, дьэбикутутук караты кииргиэхэ олоҕотта. Ону барытын химен биир улахан ырыа оҥораадьыл. Концерт болар да? Ого, ырыа. Альбом курдук болар да? Биир ырыа. Альбома хох биир стук ырыа болар. Оны ол бу музыкальный бу туох били темада холора ди арас-арас туох булай холора. Тойук да бар болуға, эбәни да бар болуға, опера да бар болуға. Барда биир ырыа. Жол каддах болан тахсар эбит. Каддах болан тахсар эбит. Бәбет интерене. Анан Тагыстаан жоңго ден тирehне булуа. Ото куолаһын уларыйа дьэ буохтаах бар. Оннук курдук. Ону Биир эрэ мүнүүтүгэр биир хас биир буоларый? биир ырыа иһигэр хаста куолас баар буолар. Вот. Интэриэһинэй. Миэхэ эмиэ били туох бэйэбэр интэриэһинэй. Онно. Уосаны оны оҥоһуллан такайыллан таҕыстаҕына дьэ истиэхпит. Сөбөт кэтэһэбит. Чэ күндү ыалдьыттар, бу бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар бу айар национальнай кинигэ кыһатыттан кыһатыттан кинигэ бэлэхтиибитин көҥүллээ. Бу ас астыгын, маны көрөҥүн ырысыаптары үөрэтэн, өссө бу маннык хаҥа астара айаан, хайаан кэлэн биһиэхэ ыалдьыттан була. Аныскы ыңырдаххытына мантан хайаан даҕаны билигитэх астыахпыт. Махтал, аачы. Бүгүн аспыт наһаа үчүгдүк табыллынна. Ол хоту хоһуун уола диэххэ кырдьык бу хотулуу таба тугуттан ди үүтүттэн таба атыттан наһаа минньигэс ас буһан таххыбытар улахан махтал. Хугуна. Аха, сугуна. Хоту дойду хугуна. Ди. Уонна атын эйиэхэ кырдьык таһаарылаах үлэни дьиэ кэргэҥҥэр доруобуйаны барыта табыллыннын. Онно биир эрэ өссө Бачча кэлбиччэ тутан ылан. Эбээн били эбээн уола буоларын быһыытынан бүгүн күннээхин аһайбахтык эбээн мин диэтим буолар. Ону кыратык быһыратдан эбээнни ыллаатахпына араак оҕон Оннуга. Тэтимнээх осыры буолар. Петя Кемикинов диэн эбээн көл Кэбээйи эбээн көлүн уол ырыата буолар. Ону бэйэм хөбүлээн ыллыыбын. Хөбүлээн истэбин диэххэ. Дьабылди бакалдар иди Хәдин кэллэй манначчым Ньапсинэтэни чутникен Набурначчин хәдин кэлдэ Хәдинэкэ хәдин кэлдэ Тэжэбүттүгэ Тэйэкэ ме ыңырбыккытыгар барга махтал булуохтун наа шүдүк астаатыбыт була Костя яка олох ити истин махтал эҕэрдэ Кэлэр буолар өссө. Күһүн кэлбитинэн, кыһын кэлэнэринэн, кыстыка киирэнэрбитинэн, онута бу бэйэм дойдум аһан эйэхэ кэлэммин астааммын, үөрэммин, көтөммүн долгуйдум аҕай. Ону маңырдыы махтал булуохтун. Онута бу асчыттар биэри хайдарыгар, тупсарыгар, эниме элбэх маннык ас-үөл элбэх ыалдьытардаах буол, элбэх астаах үөллээх буол, хандалыҥ өрүү толору буоллун. Асчыттарга барҕа махтал. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри, минньигэстик аһаан!